Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Benji. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti may kadwa agundaway. Ket nagbalinpay anapatpatig da ito'y ababai, ngem dagiti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Benji, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Iyawid na kon, iti balayo? Wen, ngamyam amo ka pa'y nga umuna ka dagiti anak ko. Kasanon, no saandak akayat dagiti anak mo. Nasingpet dagiti anak ko. Awan problema katakwada. Manipod na tayo day di inada. Isudan ti makakaamo ka dagiti trabaho iti unag ti balay. Amudan ti aramidan da. Rombang laang. Diyak kayat ti agbali na katulong. Di ka madanagan. Kas itinakon-akon. Awan problema ka dagiti anak ko. Agpada da nagagat. Amuda ti pagrebangan da iti unag ti balay. O sige nga Rod. Umanugot na kiti kayat mo. Nga agnaed akon iti balayo. Sara, Mika, kayat ko ngayam amo kada kayo ni Joyce. Isu ti agbali na may kadwa nga inayo. At dagayaman ka relasyon nyo, Papa? Nabayag ka din nga gamam mo kayo, Papa? Wen, nabayagen. Apay ka di. Itayo lang amin nga inyam amo kada kami, Papa. Yam amo kada kayo, tamanipod ita. Dito'y balayan nga agnaed. Anya? Saan samat akayat dagiti anak mo? Amakipag naedak diti balayo. Honey. Tinasayat, umay ka. Itulod kan iti saledta. Kasaritak intun madamdama dagiti anak ko. Apayakas di reaction dagiti anak mo. Kunak man no nasisingpet da ako nam. Maawatam ko maida, honey. Siyempre, damo da ka makita. Kan maikawa da pa'y laeng, gaputa narigat da pa'y maawat nga insukat kunti inada. Sana mabalin ti kasta, Benji. Sikat ti padre di pamilya. Iso ano-an niya ti kayat mo. Rumbang nga iso ti masurot. Anak mo lang ida. Saan da mabalin nga agpanakkalkan ka? Kasano asurutan da ka? No amin akayat dakat isumat ti surutam. Isu nga rod kasaritak ida inton madamdamahan eh. Awan mo't lati maaramidan da. No di ti agtungpal iti pagayatak. Apay nga inyawig yun dito dahi a babae, Papa. Anya kayo matan? Dua atawan pa'y laang tinapalabas manipod na tay day di mama. Ngam adan adagos kasukat na. Mawatan da ko maanak ko. Kasapulak matikad kadwa. Adadala nga aglidayak no agmay saak. Anda kami mat ka ni Manang Sara, Papa. Saan kayo mat ngagmay-maysa? Di yung maawatan no anya ti kayat ko asawen. Basta, saan mi akayat nga agyan dito'y day a babae, Papa? Ni mamalaang ti kayat mi amakadwa iti daytoy abalay. Isulaang ti addakarbangan na nga agnaed ditoy, Papa. No anya ti kayat ko, isu ti masurot. Awanin day di mamayo. Kat saanin nga agsubli iti kaanuman. No para kan ka, kat kasta, Papa? Saan para kada kami? Kadwa milatta ni Mama iti inaldaw. Gaputa oray pimusayan. Si bibiyag latta ni Mama diti puso mi. Saan akaskan ka anatayin anaming pinsan? Respet wendak kumamet nga amayo. Siyak pa'y lang ti padre di pamilya iti daytoy abalay. Kat no anya ti kayat ko, isu ti matungpal. Kat, da kami nga anak yo, Papa. Awan kadimat apulos karbangan mi iti daytoy abalay. Tilang matyaan nugot yo ti kidkidawag. No manugot kayo lakit di iti kayat ko. Awan ti problema. Malpasen ti saritaan. Talaga marigatan pa'y dagiti anak ko amang lipat iti day di inada.
Patpat ganda launay day di inada. Isu asaan akas karina amalipatan da. Nakarkaro asaan da ang malipatan ti inada. Gaputa kita ang matao. Picture amin day di asawam ti adda iti aglawlaw. Manipod iti salas yo, aging ga dito kwarto yo. Pasensya kan, hani. Diya ko nasango nga inikat dagita aladawan. No kasta? Ikatak amin dagiti aladawan, ha? Kan oray dagiti ladawan iti salas. Rumbeng ang maikat dagitayan. Tasyakat nga rudan tagbalin nga asawam. Kan, tapno dardaras ang malipatan dagiti anak mo. Sige, hani. Aramidam no anya ti rumbeng. Talaga? Saan nga umobra kanyak ti kinatangsit dagiti anak mo? May salang tikid dawaken ka, Joyce. Saan mo kumasaksaktan dagiti anak ko? Di ka madanagan, Benji. Jack to aramidan ti kasta. Ato iti allowance yo. O, Sara, ato iti kwartam. Agyaman nak, papa. Dito imatkan ka, Mika. Agyaman na, papa. Sige, papa. Mapan kamin. Sige, agananat kayo kuma. Bye, papa. Talaga akasla saan dak ang makikita dagiti anak mo? Bayam lataidan. Awan gayam. Bisita ti may sa branch ti negosyo kita. Ada ka no problema. Kayat mo ka diti sumurot? Saanen, honey? Adda kayat ko nga aramidan ita dito balay. Kat kasapulak ti pamalubos mo. Anya da ita, honey. Ikatak amin aladawan ti pimusayan nga asawam. Kan, sukatak dagiti kortina. Simpaek to'y balay. Sige, makamo ka. Ngam saan mo nga ibalbal lang dagiti ladawan. Ipanmulatan iti bodega. Amok asapulen to dagiti anak ko. Okay. Awan problema iti dayta. Oh, adda kayo gaya man. Sa dino ti ayan ni papa. Apay asika tinangilukat itiridaw. Adda ka no problema iti may sa a branch ti negosyo na. Manang Sara, awan matindag iti ladawan ni mama. Sa dino tinangipanam kadagiti ladawan ni mama. Impan ko iti bodega. Anya? Awan karbangam amangikat kadagiti ladawan ni mama. Adda pamalubos ti amayo. Ganda ito iti ibagak kada kayo, ha? Saan dak apakitaan iti kinatang sityo. Gaputan na tangtangsitak ngamda kayo. Iso asaan dak apadpadasen. No kayat yo anasayaat kayo. Awan karbangam amangikat kadagiti ladawan ni mama dito'y balay. Maboring ak nga adala ang diti balay. Kasapulak ti kwarta. Kayat kumat ti agaliwaksay. O sige, honey. Awan problema iti dayta. Ato iti kwarta. Ay na, agyaman ak, honey. Awan problema iti dayta. Basta sika. Amangan no rabii akton ang makaawid, ha? Sa dino ngamin ti papanamaya. Agaw awis ngamin dagiti babarkadak. Okay. Basta saan ka una ingagpakarabii. Papa, apay aday to'y laang manan ti allowance ko. Saan mat akas to'y asigod ti itadyo? Uray siyak, papa. Kurang da ito'y. Kurang lang arudan ti intadyo di napalabas. Anusan nyo pa ilaing dayta, anak ko? Ada problema dagiti negosyo kita. Apay nga ro dayjay a Joyce. Puro baro dagiti usar na. Badbado, sapatos, bag, ken dagiti make-up na agat-gatangan na. Nagningi na pa'y. Sigurado ang nagtaod kada kayo tigat-gatang na. Saan nyo napagselosan ni Joyce? Bayan nyo.
Apahama na makabawi akiti negosyo. Ikang kayo matitipaggatang yo kadagiti baro nga arwatan nyo. Uray awan baro agamit kon, papa. Basta tinapatag. Saan nga agkurang ti allowance ko? Nagrigat ti agadal akurang ti allowance na. Uray siyak, papa. Makaano sak adaan dagiti usar ko. Ngam saan nyo kumamit at tipidin ti allowance mi, papa? Benji, anya ti mapaspasamak iti balayo. Agipulpulong dagiti anak mo kanya. Agkurkurang kanutit itin mo nga allowance da. Italang dayjay papa. At dangamin problema kadagiti negosyok. Amanga no agmalas ti negosyo, gaputa adda malas nga inyawit mo. Papa, Adda ka no inyawin mo a babae. Agpaiso ka di. ay ayatak ni Joyce, papa. Maawatan da kumamat. Kasapulak matikad kadwak. Maawatan ka. Ngam kita amat Tajay babae ang makatulong kan ka iti negosyo. Saan kat ajay makatulong ang mangibus iti kwarta. Nuan niya timbagbaga kada kayo dagiti anak ko. Awan kinapudno dagita, papa. Nasakit lang tinakam da. Gaputa insukat kon day di inada. Apay ka di akanayon ka amarabyang nga gawid, honey. Pasensya kan, honey. Nga maboring ak diti balay. Saan dak tungot la kasasao dagiti anak mo? Pasensyam la kumaidan. Sumurot ka ngamin kanya kiti negosyo ka. Tapno maamuamat dagiti rumbang amasursurum. Apay, inyawid nak ka di? Tapno siyak ti pagtrabahuan? Saan nga iti kasta, honey? No kasta nga rod, saan nakapilitan a sumurot kan ka? Tayo planom a pagtrabahuan nak. Nasaysayat a pumanawak langan. Sana, honey? Di na kumamot panawan. No kasta nga rod, ipaay mo dagiti kasapulak. Saan ka ta siyak ti pagtrabahuan? Ala, husto nga roden. Saan ta na pagrikyaran day ta abanag? At daibaga ka, kumpadre. Namsapay ko ma, tasaan ka nga agpungtot. Oh, anya day ta kumpadre. Tinyam amom kanyak idi akasukat ni kumare. Nakitak, Sa dino? iti mall. Kat adda ka holding hands na lalaki. Anya? Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam. Saan ko apadpadak sen tinobiyam? Ngam no saan ka mamati? Apay asaan mo asurutan iti papapanan na. Anya ti itsura ti lalaki aka holding hands na. Kataunan namat lang siguro. Guwapo. Natayag, kan na po daw. Ti awanan pa in a babae. Isumot lagayam adi na kaya ti sumurot kanyak. At dagayam sa bali akakakuyog na. Pare, at dakidawak kan ka. Nakasukat ka, Mathani. At ka di pa panamita. Wan, honey. Kasapulak ti kwarta. Sige, ikang ka. Ngem pangusaram ka di iti kwarta. Amumatan. Barkadak ti kakaduak. Alangan nga awan kwartak asumurot kadakwada. Alangan mo't apailiblibre aklatan kadakwada. Awan kwarta kita. Maluglog iti negosyo. Iso nga ano sampay laing ti 1,000 a kwartam. Anya? Anya kamutan, honey? Anya ak? Ubing nga ikam lang iti 1,000? Narigat ti agsapol iti kwarta ita, tapno amom. Anya nga ruti kayat mo asawan ita? Agpaiso ka di napatagaken ka. Wenno ti kwartak laang tinapatagken ka. Anya ka di day tang ibagbagam, honey? Saan ang kasumurot kan ka? No saan ka anapatag kanya? Rimuaran ni Joyce, kumpadre. Nakitam ka di? Wan, nakaluganan iti taxi, kat sursurot akon. Nasayat nga rod no kasta. Agrubatak maten. Itext nak no sa dino ti pagturungan na. Okay, basta sumaruno ka adagos, kumpadre. Tapno makitam ti aramiden tinobyam.
Wen, kumpadre. Kita ang kumpadre. Isu ti ibagbagak akakuyog na matlaang ijay mol idi. Ti ayop a babae. Saan gayam ang mapagtalkan? Nagbali na kabulsa, kumpadre. Arig na napatpatagpayan ni Joyce ngam dagiti anak ko. Naksayan ti allowance da. Tapno lang adda maited ko kini Joyce. Ngam kastoy lang ti isubad na kanyak. Amumitan, kumpadre. No agpili ka iti babae nga isukat mo iti daydi kumare. Ti umuna apang ibasaram nga ayatan na ka ti babae. Kat no kabaalan na nga ipatagdag iti anak mo. Asaan kat akwartam laang tinapatagkan kwa na. Apay da ito'y amaleta, honey. Alamon day tamaletam kat pumanaw kan. Anya? Taapay, honey. Apay apapanawan na kun. Amumo na niya ti basol mo. Awan ang mo kiti bagbagam? Asino ti mang padpadakas kanyak? Dagiti anak mo? Saan mo nga ipabasol ka dagiti anak ko ti basol mo? Awanan kay ti bain. Amom ka di nga arig na anapatpatagkan ngam dagiti anak ko kanyak. Tauray agkurang ti ited ko nga allowance da tapno maikan ka lang iti kwarta. Apaggatang mo ka dagiti kayat mo agatangan. Ngam apay anaaramid mo ti mangloko kanyak. Honey, awan ang mo kiti bagbagam. Saan kan nga aglibak? Gaputa sinurot ka itay. Ket napanagnakak ti ibagbagada nga da sa bali a lalakim. Pakawanan na kuma, honey. Di ka madanagan. Sinaak ni Ray. Sikat ay ayatag. Saan nga isu? Saan mon amayalis ti alipuspos ko, Joyce? Ala, pumanaw kan. Sakbay nga da maaramid ko at takas kan ka. Kasla na didigra akon iti babae, Mr. Lonely. Impamaysa kon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Kinunak iti bagik, sandak mat siguro abaybayan dagiti anak ko. Inton sa anak ton a makabael. Isu asaan ko nakasapulan ti babae iti biyag ko. To'y pagayam mo, Benji. Agyaman pagayam Benji iti daytoy apakasaritaam. Saan mo't adakas no makasarak ka iti babae nga ayatem, ken mangayat ken ka. Basta nasaya at kuma ti kababalin na. Daytay mangipateg kadagiti anak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Benji, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.